Alors on voit ici la technique du maître grill. Ah, il a marché le bon là. C'est peut-être lui. Je sais que dans les grilles qui a fait à part un à ça. Peut-être faut que tu ouvres la bonbonne en dessous. Ah, Le maître grill. ça. Ça qui est ça. Non, il est ouvert. Et toi? Ouais. Ok. Quelqu'un n'a plus dedans.